Monday din te 13-year-old Mithun Das ghor te nahi jaina manu khan kunba taike last Shokhuvi railway station osor te dikhishe koi kena thaka toh jua kali hi tai laga baba taike Lumding Assam te paishe koi kena janai dishe. Ahibi details sabo reporter Khekresinyo Kiholo te. Din te 13-year-old Mithun Das harishe koi kene jua kali tai la ama baba yate Hornbill TV te ahi ne janai dishe. Aro janai dia laga olop ghanta piche te, jua kali rati hi taike itu Lumding te paishe. Aro Lumding la station te paishe, to pa nishina tai la baba aro bacha, 13-year-old bacha bi yate he ase, mohan tahan ke kotha koi ne jabo. Aro, acha, mohan kali haria la to bishi ne koi dishe, hoile bi pa la to ekbar mohan ke olop janai dibo. Moi Hojai jai thakise Diphu pora, taike bisaribole. To eneka kori kena jai thaka time te train te moi dikhi loise. To kunba manu taike Lumding station te to rokhai dise. Etu Hornbill TV para news dia para kunba dekhise, dekhi kena to tate taike rokhai dise. Rokhai dia para moi eneka kori na pa laga ase. To itu karne besi thank you. Moi la bacha tu moi paise. Etia tu moi logete ase. Hornbill TV aru Subima Police, ekdom thank you moi. Ekdom besi modot paise, itu thaka para, Nagaland te thaka para, itu para moi besi aram paise. Tai khan karne moi bacha tu moi la osor te ase aji. Nohole to kote thakibo aji najane. To itu eneka kori kena to, etia tu moi tu kobo gole tu bacha paise, moi aram hoise. Etia Hornbill TV ke bi thank you, Subima Police bi thank you. Besi bhal ase. Kobo gole tu alag jaga te tu eneka tu nohoi. Yate he Nagaland te tu kobo gole besi aram para kam kuribo pare. Plains manu ke bi, Naga manu hobi, plains manu hobi, ekdom bhal para sai takhan. Itu karone besi bhal. To itu ase, moi bi etia tahan ke kotha kuria homoi he ina jani ase that Hornbill TV te jua kali ina tahan news te dia piche te he paishe koi kene etia para koa piche te jani ase. Itu nishina, itu news eneka media la importance to aji eneka ekta khali Hornbill TV nohoi hoile bi sob media laga importance to itu ekta ase. Aru mohan yate bacha ke bi kotha koi ne jabo hoile bi kiba kobole mon thaka to tai la baba aru bacha aru ama bi yate ase. Tahan itu bacha ke pa piche te bi tahan eneka ghor jaishe hoile bi yate bi ahi kena itu thanks bi dibo koi kena itu tahan ahishe, kun kun tahan ke modot kurishe aru itu to bishi grateful hua la sign, tai la bacha ke bishi grateful hua la sign ekta ase. Aru mohan bacha ke hoile bi, Mithun Das ke hoile bi kotha kuribo. Acha, apni itu Shokhuvi laga train te uthi jaishe ko ase na? To apni thik itu train te kineka uthi jai kene apni eneka Lumding tak punchi ne thakishe? Ami khan berabole jaisile tate. Apni khan kun? Ami aru sathi khan bi thakise, takhan to ahi jaise ghor te. To ami berabo jaise, to train te thakisile. To piche te aru Lumding jaise. Tate nami kena aru kote bi ja nai. Acha, apni tate train te uthia piche te apni train te uthia tu ki laga bhabna kuri kene train te uthishe apni? Itu train pra ulai jabo koi ne bhabna thakishe na, na ine sawole jai ne ina? Sawole jai kena eneka hoise. Sawole jai kena na eneka hoise. To itu bacha to koa nishina tai Shokhuvi te tate sawole jaishe koishe, aru train station to sawole ja homoi tai itu, tai bi details khan to bhal ra ina kole bi najani ne ase, hoile bi tai tate train te ina uthi jai ne Lumding jai jaishe koi kene bi janai di ase. Aru tai la itu sathi khan bi thakishe hoishe, sathi khan to ghor jai jaishe, tai hi eneka train te uthi kena itu Shokhuvi la train te uthi na Lumding tak punchi jaishe koi ne itu bi janai di ase. Hoile bi aji laga story to ki ase koile, jua kali haria to itu press media te dia to aji morning itu Lumding te manu bi news dikhi ne tai ke namai di ne tai ke aru age jawole dia nai koi ne itu ra hi tai la itu ama baba to tai ke pa la ase koi ne janai dishe. Aru tahan pra itu Sovima police station ke hoile bi bishi thanks janai dia la bi mohan itia tai la baba ra koa la bi jani paishe. Aru mohan itu la upor aru alak cases khan la upor te hoile bi aru updates khan bi di ne jabo. Itia karne iman hobo. Moi reporter Kekresinyo Kiholo with camera person Singban for Hornbill TV.